Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara pendengar yang saya hormati, Bapak Sohibul Hajat beserta keluarga, kedua mempelai yang saya hormati. Terima kasih buat Sohibul Hajat yang mana telah mengundang kami dari seni lenong tradisional Sinar Mustika Budaya. Tentunya kami aturkan banyak-banyak terima kasih kepada Bapak Ketua RT RW Limas Kapolsek Babin Kamtibmas Kodim Kodam Jaya. Kami para karyawan-karyawati seni lenong Sinar Mustika Budaya, yang mana lenong kami ini seni lenong tradisional Sinar Mustika Budaya yang dipimpin langsung oleh Kang Rabi Oong, diwakili oleh Bang Agus Petir dan Bang Herman Gondo. Tentunya lenong kami disutradarai oleh Bang Samin Jalak, Bang Jimmy Jamrong IS. Yang mana lenong kami beralamat di Jalan Rawa Kedaung Kober, Kampung Tumaritis, RT 004 RW 014, Kelurahan Cengkareng Timur, Kecamatan Cengkareng, Jakarta Barat. Kami karyawan dan karyawati telah bersepakat kepada tuan rumah atau Sohibul Hajat untuk membuka sebuah jalan cerita lenong semalam suntuk. Dan kami mohon maaf apabila ada kesalahan nama atau tempat, mungkin itu hanya kebetulan saja. Dan kami akan membawakan sebuah jalan cerita atau lelakon yang berjudul Kembang Layu di Pagi Hari atau Terjadi Dendam Si Anak Kembang. Cerita ini sadis, seram, tegang, lucu, dan sedih. Sekali lagi, kami para karyawan-karyawati seni lenong Sinar Mustika Budaya akan membawakan sebuah jalan cerita atau lelakon yang berjudul Kembang Layu di Pagi Hari atau Terjadi Dendam Si Anak Kembang. Selamat menyaksikan dari awal hingga akhir. Mata mengaku. Hei anak-anak, ini kita kayaknya sudah sampai di Juragan Marta. Ini, seingat gua ini rumahnya tuh ada mobil. Ya. Perasaan saya masih di dalam ya. Hah? Oh, ini masih di jalan. Oh iya. Masih di belakang rumah dia. Maaf, gua lupa. Malam gua udah tua. Ah, udah kalau kagak salah udah 33 tahun. Nah, ini aku kita jalan pelan-pelan aja dulu. Iya, sebab belum sampai, dikit lagi. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Rasa gua masih jauh, kira-kira 300 meter lagi. Ayo. Dan jadi jago jangan loyo, harus berkeras. Dulu. Minggir, gua mau lihat dari jauhan dulu. Perasaan ini kita jalan masih di sini-sini juga. Ayo, belok kiri. Belum, belum sampai. Dikit lagi. Ayo, dikit lagi sampai. Perasaan dari kemarin udah enak. Malam setiap malam di depan rumah lalu terdengar burung jalak. Rasa kangen, rasa rindu sama putra belum kesampaian. Mami, Mami, gini nih, Papi nih, Papi perasaan Papi itu nggak enak nih, nggak tahu kenapa. Papi rasa itu sama putra kita. Pak, anak yang pergi mondok pesantren nggak usah diisorin, biarin aja, kan dia mencari ilmu. Emangnya kenapa? Dari kemarin itu Papi perasaan pengen banget ketemu si dia nanti. Bukan masalah Papi aja yang ketemu, saya juga pengen ketemu sama anak muda bertahun kita nggak ketemu sama anak. Saya seorang ibu, saya juga sama merasakan rindunya. Gitu. Ya mungkin kita tunggu aja, gitu. Iya. Nih kita tunggu aja di dalam. Nah, ini rumahnya kita sudah sampai. Tuh nomornya ada 38 nomor rumahnya. Mobilnya putih, udah nggak salah ini dia rumahnya. Hah? Iya. Udah pasti ini rumahnya. Marta ini rumahnya. Hah? Nah, ini begini anak-anak. Lebih baik ini lu panggil Juragan Marta. Panggil biar dia keluar. Jago jangan loyo, biar gesit. Ayo berlatih. Assalamualaikum. Nggak ada orang tak kali Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, ada rupanya nyaut dari lawang. Coba kita panggil lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, gua rasa takut kali. Bang, numpang tanya, apa benar ini rumahnya Juragan Marta. Betul sekali saudara. Betul. Saya orang datang dari jauh. Ada yang ingin ketemu dengan Bapak. Oh, saudara kemari ada maksud dengan saya. Oh, Bapak sendiri? Ya. Oh. Jadi saya langsung ke intinya. Ada saudara saya yang ingin ketemu. Katanya bak kawannya. Bang! Ini nggak salah lagi. Coba lihat, pelelengin. Ya. Masih kenal sama saya? Masih kenal Pak. Bagus. 35 tahun yang lalu. Ah, iya betul. Kalau masih kenal, bagus namanya. Sekarang jelaskan maksud dan tujuan saudara kemari. Ah iya. Ini begini. Saya datang, emang sengaja datang ke rumah tangganya Mandor Mar, Juragan Mar. Karena saya ingin bersilaturahmi. Sudah berapa tahun kita nggak pernah ketemu. Silakan aja kalau saya memang mau bersilaturahmi. Jadi maksud saya, coba tolong dipanggil istri bapak, istri Juragan panggil. Mami. Kawan lama si Bobo. Kawan lama. Waduh, iya. Kawan lama silaturahmi ke rumah kita. Kagak salah ini namanya si Sari. Si Sari ini namanya, iya. Sari, apa masih kenal sama awak? Mami kenal dengan orang ini. Anak-anak, dia bilang kagak kenal sama gue. Mungkin lupa. Banyakan makan aron. Sari, coba lu ingat-ingat siapa gue. Huh? Mami kenal. Mami coba ingat. Gua ini yang disebut adalah si Bahar. Oh, ini. Sekarang lo udah menjadi orang kaya. Baru ingat ya. Baru ingat. Iya. Ah, ini urusan laki-laki dulu. Coba lo ke dalam dulu. Sebentar. Gua mau ngobrol sama suami lu. Juragan Marta, saya datang kemari untuk meminjam istrinya Juragan Marta. Kira-kira boleh nggak? Itu tidak mungkin. Hah? Tidak mungkin, Bahar. Gua mau jadiin pembantu gua biar gua ngurusin. Gua belum punya bini dari bujangan sampai segini tuanya. Istri gua itu yang paling gua sayang. Mandor Marta, kalau memang lu nggak ngizinin istri lu gua bakal jadi pembantu, gua pinjam dulu barang sebulan mah, ntar gua pulangin. Jadi gini, Pak. Iya. Daripada saya meladeni yang tidak baik, lebih baik saya masuk dalam. Hei, Mandor Marta. Waduh, belum bicara udah ditinggal. Gua panggil Mandor Marta. Panggil lagi. Mandor Marta lu panggil lagi. Hah? Juragan Marta. Waduh. Bagaimana? Lu panggil aja Mandor Marta. Ayo, biar dia keluar lagi. Gua belum selesai bicara. Nggak tahu lihat giginya udah habis. Orang tua tinggal begitu aja. Lu jangan ke gigi-gigi gua, setan, orang. Ngomong udah har, waka. Lu udah tahu. Marta! Berarti gua kurang sopan, gua panggil nama aja dah. Keluar! Santai, santai. Ayo, anak-anak, kejar. Ayo, kejar. Tangkap. Marta. Ayo. Hidup Marta. Wah, kicau. Gua kencang larinya. Ayo, cepat. Ya, taruh. Mau lari kemana, Marta Marta? Hah? Sekarang sudah terkepung. Hah? Lu serahin kagak itu bini lu sama gua. Gua jadi lu mesti keras, tidak bakal lu lain sama gua. Ayo. Jangan siksa saya, Pak. Ampuni segala sama suami saya, Bang. Abang jangan ganggu saya lagi, Bang. Oh, ya sama mahal. Dah. Masih ABG gigi belum tumbuh. Jangan siksa suami saya, Bang. Saya mohon, Bang. Ampuni suami saya, Bang. Makanya pemayang jangan kabur. Inilah akibatnya kalau kabur. Kagak. Saya udah punya suami, Bang. Bang, bang, bang. Apaan punya Andri? Tolong. Ampuni saya, Pak. Saya apa, Pak? Inilah akibatnya Juragan Marta. Gak mau, Bang. Gak. Ampun, Pak. Ampun, Bang. Ampun. Sari, Ya, Bang. gue tahu kalau dia tetap menolak, gua bawa ini malam laki lu bakal gua gorok, Bang. Jangan, Bang. Ampuni suami saya, gua. Iya, makanya lu turut kepada gua. Sebab gua dari bujangan belum kawin, mengharap lu, Tari. Hah? Makanya satu-satunya jalan gua harus bunuh laki lu. Kalau gua udah bunuh, lu pasti menjanda. Hah? Udah pasti lu bakal lari ke tempat. Enggak, Bang, saya nggak mau, Bang. Bangun, bangun, sayang. Sayang, bangun. Ngegebesa, ngegebesa. Kayak nggak ingat waktu gua masih bujang. Apa lu kagak ingat, Sari? Waktu kita di bawah pohon yang rindang, hah? Disinari rembulan malam begitu indah. Diam lo, gua lagi bicara nih. Hah? Ini kita di perjalanan lewatin orang-orang. Maksudnya? Udah pasti ini bakal gua bawa. Jangan, Bang, jangan. Bang, jangan, Bang. Bang, jangan, Bang. Ayo, Ini siapa yang ngelakuin ini, Yan? Siapa yang ngelakuin ini, Pak? An, kita urusin. Siapa yang ngelakuin, Yan? Kita ke rumah. Dan sekarang kita laporin ke rumah Indangan. Ke rumah Abah dulu ya, Bang, ya. Jian. Bang. Rasa sakit abang udah terlalu dalam. Iya Bang. Abang dikirim ke pesantren udah belasan tahun. Iya Bang. Kita pulang mau ngeliat babak, kita ngeliat bangkai babak. Betul itu Bang. Rasa sakit hati babak, saya nggak kebakan kebayang. Kalau dibilang saya nggak terima, saya juga nggak terima Bang. Ngeliat bapak begitu Bang. Nah, baik ini hari Iya Bang. kita ke rumah Kang Rabin, kita minta pendapat sama Kang. Iya Bang. Kita pendapat sama Kang Bang ya. Ada ini hari kita berangkat. Ayo Bang.